Тулагы Киллэм кулууба сайын буолан сынньалаҥҥа турар, арай билигин үлэһиттэрэ эрэ көрсүөххэ сөп. Кинилэр сыл эргиччи тупсарар, өрө тутар аатыгар сылдьаллар. Ол да иһин буолуо тутуллуоҕуттан аҕыһуонньус сылтан ыла улахан өрөмүөн барбатах дьиэтэ баччааҥҥа диэри туругун улаханнык ыһыктыбакка кэллэ. Онтон быйыл кэтэһэн-кэтэһэн киин куорат бюджетыттан 12 мөлүйүөн тыырыллан саҥардыллар буолла. Дьэ быйыл улахан ремоҥҥа киирээри турабыт. Онон дьэ кэтэһэбит. Бу атырдьах ыйыттан саҕаланыахтаах уонна алтынньыга хаҥа оҥоһуллубут киэркэйбит дьиэҕэ үлэлии киириэхтээхпит. Саха сирэ дойду үрдүнэн тыа сиригэр саамай элбэх культура дьиэлээх субъект быһыытынан биллэр. Ол курдук күн бүгүн 446 кулууп үлэлии-хамныы турар. Мантан 25 тэрилтэҕэ быйыл федеральнай уонна республиканскай үптэн барыта 46 мөлүйүөн тыырыллан материально-техническай базаларын тупсарыыга ананна. Онтон саҥа ыйааҕынан эбии эһиилгэттэн өрөмүөҥҥэ эмиэ үп көрүллэр буолла. Билигин өрөмүөҥҥэ надиир туохтар 30% практически бу ветхай, оннотон бу олох эргэрбит кулууптар диэҥҥэ ити мин 446 тыа сирин культура дьиэлэрин эттим. Так онно 30% практически эргэрэн турар диэн биһиги документально подтвердить гынан турабыт. Так онно биһиги бу сметный проектка документация төрүтүөр олоҕураммыт инни көмөлөрү ыыталыахпыт. 2010 сылга диэмити плаҥҥа киллэриммит бу федеральный субсидияҕа билигин үлэлии олоробут. Программаҕа биһиги республикабыт туһугар өссө биир туһалаах уларыйыы таҕыста. Филиаллар федеральнай көмөҕө хапсар кыахтаннылар. Ол эбэтэр нэһилиэк учаастактарыгар баар кулууптар саҥардыллыахтара. Маннык тэрилтэ Саха сиригэр 39 баара биллэр. Тыа сирин кулууптарын материально-техническай базаларын сайыннарыыга итиэннэ өрөмүөннээһиҥҥэ ананар федеральнай субсидияны тыырыы субъектар боломуочуйаларыгар ананна. Онон билигин испиэһэги оҥоруу саҕаланыахтаах, оччотугар аадырыстаммыт анал государствоттан көмө кэлиэҕэ. Мария Дмитриева, Ларин Федоров, Вести.